ومن اهتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ninga zama yilke sallam TV Alhuda getba ani radio Alhuda kelgdba ning la yilla fãa kɛp sallem di solg me sallem tɩ d kota yolsgo la tɩlgre la albarka Wẽnnaam nengẽ kõ taaba yẽ loogr poore d pẽga Wẽnnaam wʋsgo soab ninga sẽn yaa bõn-naandsã gill fãa kɛp naan yaa bõn-naandsã gʋʋnda loogr poore d kosa pʋʋsgo la tɩlg n kõ nabiya Mohamad alayhi salatu wasalam la nabiyaamã zakaram la sahabse la sẽn na n kell n dɩk bãmb vũuna ne Wẽnnaam tũub n tog n tãag dĩin lobraare wãna gill fãa kɛp loogr poore yaa b no-biis n ge ges pʋgẽ kazalika n be kelgre radio Alhuda zugu d na n pʋʋsa gilla fãa kɛpe tɩ rũnnã Wẽnnaam yebl som n kõdo tɩ d paam taaba télévision Alhuda plateau zugu n na n sõs ne taaba tɩ bõe ning d sẽn na n sõs ne taaba yaa émission ning yʋʋr sẽn boond tɩ mawqif lislam min hada al amr. Émission kãngã zugu ay lislaongã yɛlsgo zĩiga yel-kãngã pʋgẽ dẽ la d na n sõs ne taaba tɩ d na n sõs ne taab bũ-ningã yaa sãn kãsengã sẽn togl n watẽ rasem dãmb sẽn wate tɩ yẽ la bõe ramadana nen tɩ d paam d karen-saam dãmba plateau a zukaane tɩ d na n sõs neba vẽenem ninga lislam buud fãa sẽn na n moon boom bãnge tog tɩ ramadana na n pa ta ye dẽn tog tɩ d na n pa kẽ sõsg meng pʋga d na n tog n paam d karen-saam dãmbã tɩ b pʋʋsẽ tɩ d kẽ émission pʋga inchallah. Dẽn mikame tɩ na mikame tɩ be rɩdgd karen-saam kãngã Ustada Mohamad Sanusi kazalika goabgd na n paamd karen-saamã Ustada Adam Zunde dẽn tɩ na n tog n paamd karen-saam dãmbã meng sẽn be ka tɩ vẽneg mense tɩ d wall n kẽ sõsg pʋga dẽn d karen-saam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam. Muhammad Sanusi Sawado. Naam, dẽn d na n paamd karen-saamã Ustada Zundi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam. Yora yana yam togsa. Naam. Zundi Adam la yora. Alhamdulillah rabbil alamin. Dẽnde d paamd karen-saam dãmbã koeese d paama vẽenem n paas karen-saam dãmb ninse d sẽn na n gesba wakat kãngane dẽn tɩ yaa wãna sẽn zoe n yeela émission wã sɩngre tɩ yaa ramadana sẽn togl watẽ wã la d dat n bao vẽenem ned karen-saam dãmbã tɩ d mim tɩ lislaoongã pʋga lislam ga sõma tʋm-tʋʋmde rẽndame tɩ tʋʋmd minim n deng taoore tɩ tʋʋmdã yaool n paam dɩɛgr Wẽnnaam nengẽ lislam wat n na n tʋm tʋʋm fãa t'a sãn ka ta tʋʋmdã minim tʋʋmdã bata sẽn yɩ to-toone nong tõe n zĩndame yaamã tõe n zĩndame la ka na n paam yel-sõmde t'a sãn tʋm tʋʋmdã ne zɩɩlem ye dẽn woto yaa sabab tɩ dat n paamd karen-saam dãmbã n paam vẽenem sẽn pidi ramadana sẽn togl n watẽ wã bõe ning tɩ Wẽnnaam sẽn gʋd n taase bɩ tõog n maan wãna n bãng n tʋm tɩ zemse n paam yel-sõm ninsã sẽn be pʋgẽ wã dẽnd d na n sɩngame ned karen-saam kãngã Ustaza Adam Zundi la d na n sɩng tɩ d mim tɩ kiigã sẽn togl watẽ wã a yʋʋra yaa ramadaane la yʋʋra sẽn pʋt tɩ ramadana yaa yʋʋra võor la dat n deng n bãng nanda ramadana pʋra lame tɩ ramadane bõe tɩ b pʋd kiuugã tɩ ramadane dẽn ramadana meng la dat n deng n bãng nanda a vẽenem inchallah. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Inni mim ti hay ti ramadan ya kiuga wala ramadan e kitame ya kipile yibo be yom la po ti pãnga tɩ boond ramadana rẽnd koɛɛ-koɛɛg yãmb sokrã n boond tɩ shahru ramadana sɩngame tɩ wãn tɩ wa pʋt kiuga tɩ ramadana mikame tɩ pʋdbã sababo bãngdbã sẽn lagmã n togse n yaa wala la rabiim la zelem la bãngdba mikame tɩ b goamã pa yãnes ne yɛng yellã pʋgẽ ngdame tɩ b goamã lagm n yõs taaba a pʋdbã pʋga la koees sẽn be be tɩ d me tõe n dɩk n togse yaa tɩ tõnd sẽn mi kɩt ninsba kɩt 12 n be yʋmdã pʋga tɩ yeelame tɩ la rabiim kɩto wa muharram safar n tall n tɩg n tãag zulhijja mikame tɩ a ra tara yoe sẽn pa yo bãmba ye a reng n tara yoe n pa yo bãmba ye rẽnda b sẽn wa n na n teema n kõ yo bãmba wã tẽngã wakatã b gẽesame b sẽn na n pʋd kiuug fãa ne a yoore wa n tɩg n yeelame tɩ b ges kiuugã sẽn wat wakat ninga wã yaa bõe n be wakatã pʋgã rẽnd mikame tɩ ramadana kiuugã wa n waame tɩ b gese a sega tʋʋlg wakat tʋʋlgã me la rabiimdã pʋga yaa wa tʋʋlg ninga wũntooga sẽn mi n wenge tɩ kug maanegã kell n tũ n wenga tɩ boone tɩ bõe ramadul har ramadul al har tɩ b kell n pʋd kiuugã tɩ ramadan. T'a võora yaa wa rat n yeelame tɩ kiu sẽn wat toolg saha. Rẽnd sã yaa ne bãmb tikrã pʋgẽ sã yetɩ Ramadan yaa kiu sẽn wat toolg saha. Kiu sẽn wat toolg saha wã masã, sãnda me kẽe beene n kell n bao wa bãe wa sabab n paas n yeele sã n mikame tɩ toolem n be Ramadana yʋʋrã pʋga, a tẽ yaa toolem t'a sẽn yõogd kuga to-to wã bɩ a yõogd ãdem-biisã zũnub rãmbã boto nim tɩ tõnd me sãn paamde tɩ fãa n le noor bɩ zũnub rãmbã paam yõogre, paam yẽsgo n yaa sũ-noog ne no-lɛtba yẽnd tɩ sãnda yeele tɩ b pʋdame tɩ Ramadane ay mina ramda yaa yɩ toolgã meng pʋga bala yaa bõe kiuugu tɩ lislaambã sãn le noorã pʋgẽ b zũnub rãmbã paamda yõogre. Bon, sãnda me leb n yeelame tɩ ayo wala bõn la rabiim la zelem bãngda n boond tɩ Khalil ibn Ahmad al-Farahidi, bãmb yeelame tɩ la tɩ Ramadana b sẽn yãka yʋʋn ninga wã saag n be tɩ wala sẽoogã tɩ tɩ sẽoog saasã nan pa nii saa ning sẽn dengd n wa n wa yẽes wala tẽn-gõngã zug poussière sẽn be be wã tɩ yaa yẽla n boond tɩ ramda tɩ bool tɩ Ramadana kiuugu bala yaa kiuugu t'a pʋgẽ me lislaambã zũnub rãmb paamda yẽesgo. Rẽnd wã fãa yaa sabab rãmbã sẽn togse n yɩ Ramadana yʋʋra pʋd pʋga la a fãa gil kɛpɩ tɩ n yeelame tɩ sabab bãmba fãa beem sã n na n ges t'a yaa toolg wakato. Rẽnd rãnd Ramadana sɩd yaa Ramadan bala rãndã wã tõnd ninga n ka wata toolg wakato sã n leb n gesame t'a yɩ toolem sẽn yẽsd zũnub rãmba tõnd me kosgra yaa rẽ sã n leb n gesame tɩ a wõnda wa saag sẽn wat n yẽes tẽn-gõngã poussière tɩ sabɛda yaoog n sɩngd waoongã tõnd me sẽn let noorã tẽebã yaa rẽ tɩ Wẽnnaam yaafd zũnub rãmba. Rẽnd bãngdbã goamã lagem yaa wʋsg zugu d me sẽn tẽr n tẽ n dɩk n togs koɛɛ-koɛɛga yaa woto fãmb pa rẽ yʋʋrã yẽ tara sababo la sababã b pa yãnd sabab yẽng zuge n sak log paoore. Alhamdulillah rabbil alamin. D na n pʋʋs karen-saamba Ustaz Adam Zuni bark wʋsgo tɩ bãmb kõ tõnd Ramadana yʋʋra meng sẽn yaa to-to wa vẽenem sẽn bɩ a pʋgẽ dẽnd vẽenem fãa tɩ kiuugã na n saka a yʋ-dõnna bala sẽn wat wakat ninga wã yẽ ned fãa na n bãngame t'a yʋʋra sɩd yaa vẽeneg wall karen-saambã sẽn togsã bala mim tɩ yaa avril la tõnd tẽmsame avril yaa tʋʋlg wakate dẽnd tõnd gota Wẽnnaam t'a kell n sẽn saka yʋʋra tɩ yaa tʋʋlem wakatã bɩ la sak yʋʋn ninga sẽn paas be tɩ yaa sẽn na n le yõod zũnub rãmbã kɔa tɩ woto la daabã n tʋg n yeela tɩ nong ning sẽn na n zĩnd be ra yɩ zaalem. Alhamdulillah. D na n tʋg n paamade karen-saamba Ustaz Mohamad Sanusi Sawadgo tɩ d mim tɩ bũmb fãa gil kɛpɩ a tara bislaoongã sẽn wa n tʋg n gãnega wã n tʋg n yɩɩda d soabã sẽn gãneg tɩ bũmb ning be lislaoongã pʋgẽ fãa gilli yõod n be a pʋgẽ a leb n tũu ne soay tɩ d soabã wa tʋg n gãnega dẽnd na n tʋg n paamd karen-saambã tao tɩ b na n ka kẽ pʋgẽ d na n paama vẽenem bilfu no-loeerã menga mim tɩ b wilgame Ramadana kius yaa soaba la ned sãn loe noore bõe ne bõe la a sẽn maane tɩ b yeta loe noorã dẽnd n kell n tõk yẽ na n paase hikma ninga a nafa ninga sẽn be bõe Ramadana meng pʋgã la n dat n karen-saambã inchallah. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أيوة بيغنا وينام كنت وصل كنت كنت نبي محمد نبذكر من الصحابة. أيوة يا سيدي يمسك إن كان رمضان يا نلويلا يا الصبر. نعم. ولا ريلك سيدي نلوي يعني لم نندك النية. Tɩ neẽ wã yaa tũudem ãnniya n na n bao pẽneg ne Wẽnnaam n yõka a menga yɩ yũubu la rɩɩbɔ la yõor yãmb leoog sẽn tar wa pagb wɛɛngẽ la a gũusa a goama la a tʋʋma la a gesgo n na n sɩng ne yi-beoogã vẽegrɛ n yaa fagirã pukri n na n tall n kẽngẽ mi-toogã loɩse rel tʋʋm kãngã lislaam sã n tʋma tɩ neẽ wã yaa Wẽnnaam tũudum da tɩ l sõn Wẽnnaam nengẽ bõanem t'a loɛɛ noore tɩ boond tɩ Ramadan kiuug yẽ la no-loeera tʋlsmã la mosã võor ning sẽn be a pʋgẽ yaa rasb bʋg n be la yaa mikame tɩ yaa bõe la b gũuda yẽ yaa résultat ninslaam sãn kẽnd loeera pʋgẽ wa yi ya bõe nafa n tõe n basa lislaamã zugu bɩ lislaamdã meng zugu bɩ nin-buudã meng zugu n boond tɩ hikma wã relle d mim tɩ Wẽnnaam dĩinã sẽn wa n tʋʋm ninsã fãa gilli yaa ninsaala manegre. Yaa ninsaal yɩlgre, yaa ninsaal pekre, yaa ninsaal remsgo. Kɩtame tɩ no-loeerã kiuugã me waame n na n yɩlg lislaam la a peke lislaamã la a rems lislaam tʋʋma Wẽnnaam sõngr poorẽ, t'a tõog n yɩ ned ning sẽn yɩlge la ned ning sẽn peke. A loɛɛg wɛɛngã pɛkame, a zʋgd wɛɛngã pɛkame, a tʋʋm wɛɛngã pɛkame, a manesmã fãa gilli sẽn peke. Rẽn kɩ tɩ bãngdbã yet tɩ no-loeerã woto wã a yaa yĩngã zaka, zakato albadan, ya yĩngã zaka. Ra tɩ yetɩ ninsaala yʋʋmda gill fo me sẽn dɩt la f yũuda la f maan sẽn data wat n mikame tɩ Wẽnnaam yãka kɩyengã n yeele tɩ fo me yãk f yĩngã zaka, maana ne fo me bas rɩɩb la yũubã tɩ yĩngã me paam vʋʋsgo, la yĩngã me paam pemsgo, la yĩngã me paam yɩlgre Wẽnnaam sõngrã loogr poore. Kɩtame tɩ yã la pipi võor sẽn dat beene. Ninsaal me sãn paam n yɩlge n pɛka mengã n yi zʋg yood la nakẽnd yoodo, a paamda b sẽn boond tɩ wẽn-zoɛɛga. Yẽ me la b boond tɩ wẽn-zoɛɛga. N kɩt aya ra sẽn yeela tɩ Wẽnnaam sẽn sagle, aywa, tɩ kiuugã sã n wa yi bɩ b loe noorã, wala kutiba alaykum siyam kama kutiba alazina min qablikum la'allakum tattaqun, sẽn na kɩt yãmb zoe Wẽnde. Rẽnd yaa võorã ratame tɩ ned lislaam fãa yɩ wẽn-zoata. Rela sã n yɩlg n sa, a na n zoa Wẽnde. Sã n zoe Wẽnd me yaa bõe? Yaa sẽn na n zãaga menga ne wẽn kɩɩsgo la tʋʋm yoodo la tʋʋm wẽnse. Rẽnd loora yɩta saoomã tɩ ninsaal paam wẽn zoɛɛga Wẽnnaam sõngr poore. La b yaa wota yaa a la b yaa sabab yaa karem ninsaal t'a a gũusd Wẽnnaam, Wẽnnaam gũusgo, muraqabatullah. A na n gũusda Wẽnnaam a no-loeerã pʋgẽ, tɩ kareng ne t'a sã n wa yɩ no-loeerã pʋgẽ bɩ ket n gũusd Wẽnnaam. Bad mim tɩ ned sãn loe noorã ya Wẽnde n tẽ la a gũusd n pa rɩtẽ la a pa yũuda la a pa maan sẽn maande. Dẽd woto yaa kareng ne fo sã n wa yɩ no-loeerã pʋgẽ bɩ f ket n gũusd Wẽnnaam todsã la Wẽnnaam saglsã la a gɩdgrã wa fo n da be Ramadan kiuugã pʋgẽ. Leb n yaa woto wilgame tɩ leb n yaa wubri n na n wub lislaamã, n wuba t'a bãng wẽ t'a bãng tɩ kom zabdame tɩ ra kãagr bãngẽ yẽ me ra kãagdmã yõodo. Bala neb n be n pa tõe n yãnd dɩ rẽnd yẽ me sã n loe noorã a mim tɩ kom zabdame, a leb n mim tɩ Wẽnnaam maan la neema, a leb mim tɩ neb me n be tɩ be toog pʋga. Wakat kãngã na n kɩtame t'a yɩ yɔlsda la yɩ nimbãan-zoata la yẽ me sõngame biis ninsi sẽn me n be zu-loees pʋgẽ. Leb n yaa woto sẽn yɩ wala a hikma nambã pʋga, b la wilgame t'a yaa bũmb ning sẽn wubd lislaamã ne sugri. Bala sugrã me maan sugr n tũ Wẽnnaamã yẽ bee no-loeerã pʋga ne fo me sẽn maan sugr na n gad no-loeerã. Leb maan sugri aywa n zãag f meng ne wẽn-kɩɩsgã tɩ fo sak maan sugr n bas rɩɩbã la yũubã la ya nins fãa yɩl sẽn gɩdgã, tɩ maan sugr ne Wẽnnaam booda ne kodgã tɩ fo sẽn maan sugri, aywa, n na n maan wãna na n dee koma toogã la koma nanga. Dẽ la wubda lislaamã a ne sugri la yɛl ka tɛk fãa gilli. Dẽ le n tõe n kõ hikma nambã n yaa wɩsgo la na yãk na zemse la woto n tõe n tɩ wilgi. Alhamdulillah, wẽnnaam yaa ned ka samã wilame tɩ no-loeerã wilgame tɩ nafa ning sẽn yibame sẽn tog sã pʋgẽ yaa tɩ kʋʋmã sõsg menga. Neb n sõsd kom wakat fãa tɩ pa no-loeer ye. Neb n bɩ kom sõsga la b wakat ninga ko-yũudo tɩ wala pa no-loeer la be yaa sẽn pa tare. Yĩna a sãn sõs koom la ko-yũuda yaa sẽn ka paam na n dɩ no-rʋsgo, yaa sẽn na yɩl n paam yũu menga tɩ kʋʋmã yũum paam yũu meng yaa zu-leese zĩig sãnda yaa yiki beoog n tog n tong n tog n tãag zaabrã yaool n paam kooma n pãs tɩ nina tara a zakẽ n tõe n yũ n kell meng n pak n wa n tɩɩse n pã n tõe n yũ n kell meng n pak tɩ raane n tɩ yel ka be. Dẽn fo me sã wa na neb nins n da bɩ a pʋgẽ wakat fãa meng tɩ b ka bɩ a pʋgẽ tɩ b ratame kõ bɩ a pʋgẽ tɩ yaa Wẽnnaam pa yol sõn koba fo me sã na n bãmb n sõs kom, fo me bãngdame tɩ bõe ning sẽn be kom sõsg pʋgẽ tɩ fo sã n wa lebg a sã n wa loog bɩ fo bãnga n yols nin-bãmba rãmbã. Alhamdulillah, dẽnde d pʋʋsd karen-saambã bark pʋsgo. Dẽnde masã d na n tog n paama d karen-saam kãnga Ustaz Zũndi tɩ tõnd na n bao vẽenem ne bãmba neb ninsi Ramadan sẽn wat n ta tɩ b yetɩ nin-bãmba rãmb sõm n loe noore tɩ no-loeerã yaa tɩla y nebã. D mim tɩ lis-raoongã tʋʋm buudã fãa kɛpɩ ka wat n wa tɩ b yetɩ neb buudã fãa sõm n yik n tʋma rame ned t'a tar no-kẽnda la tar neb sẽn sõm n tʋm tʋʋmdã la leb n tar wakate wa Ramadan ne sẽn yaa kiuugã wa tɩ tɩ d yaool leo wa. Dẽn tõnd dat n bao vẽenem yãmb nengẽ yaa ned buudã fãa la kiuugã yita tɩ me tɩ kiuugã yiime tɩ yik n le noorã bal bɩ yã ka neb la b sɩf rãmb la b alhaal n sõdge tɩ yaa bãmb n sõm n le noorã tɩ noorã yaa tɩla y ne bãmba. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Rẽnde yãmb sokra yaa wa Ramadan sã togl wa to-to sã wa ta loe noorã pʋgẽ wã yaa tɩlɛ ne ãnna la ãnna m sã n fasma sokra sã. Rẽnd tẽedame tɩ yaa wa tɩ karen-saambã n da togsda Ramadan yaa yõor wʋsg n bɩ a pʋgẽ. La mikame tɩ Ramadana menga a yalsg zĩig Wẽnnaam dĩinã pʋga. Nabiyaam alayhi salatu wasalam hadis n maneg pʋga wĩndgame tɩ no-leera a naaga lislaoongã zẽng raada nuwã a yembr pʋga. Tɩ sãn dat n yet tɩ lislaoongã f meene zẽng raada nuwã no-leera bɩ a pʋgẽ. Rẽnda yaa bũmb sẽn sɩd loe zug wʋsgo tɩ rũndã rũnnã lislaam pa tẽ wa yetɩ yẽ pa mi Ramadan kiu no-leer sẽn yaa to-to ye. Rẽnda yaa bũmb sẽn yaa vẽenega tɩ fo meng sãn kɩɩsa wilgdame tɩ wakat kãngã fo lislaangã meng tẽ n yidgame. La moasã kiuugã sã n wa yetã yiime yaa ãnna ne ãnna la b yetɩ yaa tɩlɛ tɩ loe noore. Rẽnd wilgdame tɩ sard dãmb n be be tɩ sard bãmb sã n wa pid fo zugu yaa tɩlɛ tɩ fo loe noorã tɩ figs wa moe n boond tɩ shurut wujub. Rẽnd sard bãmba tɩ n yeelame t'a taa wa nu-bɩ a yoobe wa makr boodo no-leerã yaa tɩlɛ n zao fo tɩ fo sã n yaa lislaam. Rẽnd lislaangã yẽ n dengde tɩ no-leer yaoog yaa wajib ne fo. Fo sã n leb yaa lislaam me yaa tɩlɛ tɩ fo pid baa liga. Fo kell n naab n loe d ka tɩ n yet tɩ fo naag n loeeme fo naag n sõsa ko bala fo wẽnnaam pa lislaamã no-leer nan pa wajib ne fo ye. Rẽnd yaa tɩlɛ tɩ fo yɩ lislaamã tɩ no-leer yaoog yɩ wajib ne fo t'a maana ned sẽn pa lislaam no-leer nan pa wajib ne ye. F na baood ne yẽ yaa yẽ wa kẽ lislaangã zak pʋg nananda yẽ wa re sasdã kẽ lislaangã zak pʋga tɩ no-leerã yaoog yɩ wajib ne yẽnda. N paasd yiibu f sã n yaa lislaamã yaa tɩlɛ fo pid baa ligẽ wala tɩ m dogd d kambã tɩ b yaa lislaamã n nan pa pid baa ligã wẽnnaam tɩ no-leerã nan ka waajib ne be. Tõnd sã wa sagend b tɩ b leme yaa wala sẽn tũud ne wub sõngo na yɩɩl tɩ b sã n wa pid baa lig bɩ no-leerã lebg nana neba tɩ wakat kãng me foomã ne ning sẽn yaa sagend la fo yaa wubdã ayo yel-sõm bee beene ãmma biigã sẽn nan ka pid baa ligã no-leerã nan ka waajib ne. Rẽnd tɩ n dat n kell n yãnes be bilfu baa liga yaa ãnna la baa liga bala mikame tɩ baa ligem na tara tagms rãmba sẽn ta wa a naase tɩ wa makr buudu biiga a sãn doge n tar wa ta yʋʋm 15 a pida baa lig. Rẽnd pipi baa ligem na tagmse yaa biis sẽn nan ta wa yʋʋm 15 a yaa paga a yagr wa sãn ta yʋʋm 15 a pida baa lig. N paasd yaa wala bõe yaa wala biis sẽn na ba sãn ka ta yʋʋm 15 wã n tõog n gãand n zãms n maan kẽed n taare yẽ pida baa liga fɩg fa moe n boond tɩ al-ihtilam. Rẽnd yiib la woto tãabo yaa wala a penna mikame tɩ ninsaal rogdame ne yĩn kõamdgã wakat sãnda la mikame tɩ zoobd sã n na wat n lebg n yɩ n paas yẽ soabã tɩ yẽ yaa sabl la yaa tɔk wala penna wɛɛng yãmb sã mik tɩ zoob kãng beebe yẽ yaa dalil sẽn wilg t'a pida baa lig. Rẽnda tãabã woto wã fo yaa paga yaa woto fo yaa raoã yaa woto la mikame tɩ d ma bɩ-pʋgsã bãmb wa n tɩg n welga ne tagmã sato tɩ yẽ yaa wala d yaa b hawa kamba yaa kom-pugl sẽn yãta soab kiu-kiuugã tɩ boond pekra. Rẽnd bɩ-pugl sã n doge a ta yʋʋm 15 a ka ta yʋʋm 15 a gãand n zãmsame a ka gãand n zãmse penna nengã wã yãmb yaa tagms ning sẽn togsã yãmb pa yãnda a sã n wa tõog yãnda pekr n sɛ a pida baa ligimda. Rẽnd yaa ãnd la no-leer lebga waajib ne yaa lislaamã n na n pid baa liga baa ligm na tagmsme la sẽn togsa tɩ n togsda yaa bõe nina tɩ n tara biiga zakẽ t'a pid baa lig menga t'a ket n ya alhaal rẽnda rata gũusgo. Rẽnd yiibu yaa fo sẽn na n pid baa liga tãabo yaa yama me sẽn na n be ned sã n yaa lislaamã pid baa lig t'a yama bee zĩigẽ lislaoongã dĩinã pʋgã wĩndgame tɩ no-leerã yaa wajib n zao tɩ d yiisã ãnna be yaa wala neb nins Wẽnnaam sẽn zarb b rãmba tɩ b yaa gãeemsã n paasd yaa wala neb ninsba a pa gã-yeng le yama pa ta ye wakat kãngã no-leerã a ka wajib ne bãmb me. Rẽnd yaa lislaangã yaa baa ligemdã yaa yama sẽn na n be n paasd naas yaa wala bõe yẽ yaa wala fo sẽn na n pa be yiri fo ka be yiri fo be wa so-toak weoog wa va-yaase wakat kãngã b kõ fo so tɩ fo tẽ n kaoom la no-leerã yaa wajib ne fo bala fo n tõog yaa lislaam n sɛ n pid baa lig tɩ yama bɩ a zĩigẽ wã. No-leera yaa waagb ne fo innama fo so-toaka raarã la pa maan t'a tɩ la d fo le kõ fo sore fo tẽ n kao n wa loe n dole. Bala yẽ welgr n be be ne sẽn pa pida baali, welgr n be be ne sẽn pa alislaam, welgr sẽn be be ne ned sẽn pa tar yam, yɛla tãabã pidame la mosã fo pa be yir ye tɩ so-toak me wakat sãnda a naara ne yaamse n na yɩl n tɩ yaamsã yiibra wa naag taaba b kõ fo so tɩ fo tẽ n kao wa aya ra sẽn yaa vẽenega. Rẽnd yaa fo sẽn na n yaa lislaam n pid baaliga tɩ yamã bɩ a zĩigẽ tɩ fo le be yiri yẽ ka be n wa bas n loe nindaar yaa tɩ la d fo na nebã n loe n paasd nu-ya wala bõe yaa wala tõog sẽn na n be. Bala fo tẽeme yaa lislaamã n yaa baaliga tɩ yamã bɩ a zĩigẽ n lebe yir n pa tog sore la fo yaa bãada fo pa tõe n lo noore tõoga ka wa pa wala tõnd ayo yaa wala fo meng yĩnga woto a pa tõe n loe noore wala bãag sababo maa kʋʋlem meng sababu nina wat n kʋʋlame n ta wala daragɛ a menga sẽn pa tõe n loe noore tɩ wẽnd meng goma bãmb yelle pa tõe n loe sãn na n loeme sɩd yaa musakne wakat kãnga b rogla yẽme tʋʋmde la ka no-leere rẽnd sẽn paasd yob sẽn na n baase ya wala n ta tõk ne d ma rãmbã la tõ pʋgsã bala bãmb tara sasa tɩ bãmb nengã menga b gɩdga bãmb tɩ bãmb da loe wala pag sã wa yãta wakata pekrã ma a na roga paalem n ket n yãta rogem zɩɩm rogmã zɩɩmã yaa gɩdre tɩ yẽ pa tõe n loe kadalika pekrã sẽn yãta yaa gɩdre t'a pa tõe n loe pʋd menga noorã menga a sãn maan pʋ-toog n loɛ a paamde rẽnd yaa ãnna la no-leerã yaa waagib ne yaa ned sẽn yaa lislaamã n pid baaliga t'a yamã bɩ a zĩigẽ a bee yir n pa tog sore a tara tõog n pa bãada leb n pa bɩ kãseng n kʋʋl n looge gɩdr me leb n pa be n gɩdgda tara le noore rẽnd yel-bãmbã fãa sã wa mikame tɩ fo nengẽ gɩdr kae la fo pida baalik tɩ yamã bɩ a zĩig tɩ le yaa lislaamã yaa tɩ lɛ tɩ fo le noorã yaa bãmb la aya rame yetɩ bõe faman shahida minkum shahra falyasumhu kiuugã sã n wa yita soab seeda lame yaa tɩ fo le pida fo inchallah. Alhamdulillah na kama yãmb tɩ loogã na n kosa yãmb minit n tag n paase yãmb goma wala kama ned sẽn sõm t'a baalike la wala ned sẽn yaa biiga ned yaa biiga a ka ta baalika wa yʋʋm piig la nu wã pa ta tagma ning sẽn rɩ t'a baalika me ka ta ye la wakat kãngã sẽn sõm n dɩk no-kẽnd ning tɩ b kamba loe noorã tɩ yaa wa entraînement ne bãmba wa ned sã n wa tõe n yõsg na tɩ biiga meng ka tõe n loe noor n ta wa midi walma 10 heures meng yaa tʋʋne tɩ b rat n forsa t'a loe yibeoog n tog n tãag zaabre t'a yaool n pa baalike pipi sokra yẽ yaa bũmb n sakd be n na n paas yiibu yãmb leb n togsame d bõe n sõm ne neb nins b le noorã wã pʋgẽ beene mim tɩ yaa baalikem na yaa lislaoongã yaa yama leb n paas yaa wala n be yirã yẽ soaba wala be yir n ka tog sora wa wala ned sã n na n tog sora voyage yaa tɩlɛ bɩ bala yam tẽ ka na n no-leerã pʋgẽ la sã wa mikame t'a soaba tõe n leem tɩ pa namsa a soaba bee so-toaka la a tõe n leem tɩ pa namsa ye sakra ne t'a lobi bɩ so-rʋʋtã pʋga sẽn da be be tɩ so-toagd ka loet noorã yẽ kɩrgame t'a pa tõe n bas n loe bɩ a tõe n leem tɩ sãn pa namsda dẽnd goma yiib la. Bisimillah wasalatu wasalam ala rasulillah. Pipi sokra yaa wala sẽn ta tõk ne kam ninsba tɩ yeelame tɩ nina pukame la b nan ka pid baaligi tɩ fɩg wa moe n boond tɩ mumayaz rẽnd yẽ sẽn sõm yaa b sagla ne no-leere tɩ yaa zãmsgo a na n wa pid baalig bala yẽ pĩig ne baaligemdo bala yẽ menga sãn tʋm n pa segde sõma ne lekre sõmame tɩ yaa neerã wilgri la sa la moasã sã wa mikame tɩ a loetame tɩ namsda tɩ yãmb dat n forsa t'a loe raarã gilla yaoog n pa waagib ne wilgrã pʋgã ratame tɩ b kẽng ne bilf bilf bala tʋlsmã yaa bõe yaa minem no-loeerã t'a sã wa na n loe bɩ ra namsa ye la modgr sã n wa kẽ beene tɩ wa rat n yɩɩga pãnga a tõe n meng n wa kisg no-leerã n yaa bũmb pa zemse rẽnde modgr pa sõm n zĩnd be yãmb sõmame tɩ tũ ne belgo ba kambã menga sagla t'a loe tɩ yaa minengã ra la beleng meng zĩndi ra la beleng meng zĩndi la yãmb me pirsda pirsg sã n zĩnd be bala bɩ wakat ninga yãmb sãn modga a pirimdame n paase rẽnd pa sõm n modge kẽngda ne a bilf bilfu. N pa sõm modga yaa bõe bala nan pa waagib ne sãn pa waagib ne la yaa sẽn dat t'a zãmsã d sõm n kẽnga ne bilf bilf n sakr poore la ãmba sã yaa wala fo so-toakã. Bon, so-toakã sã n mikame tɩ yaa wala so-toakã, yaa tɩ la so-toakã yẽ goamã pʋgẽ ba sãn leb mikame tɩ so-toakã a ka tɩ la ye la yaa fo me tara yel maan sãdem n dat n toge bãngdbã wilgame tɩ yẽme yell ka tɩ fo toge fo sãn le togame sol le beeme tɩ fo tẽn kao n wa loe n dole la moasã fo sãn na n tog sorã tɩ fo yaoog n tõe n loeeme tõe n loeem bɩ pa tõe n loe fo tõe n loeem wã yalla põoso tɩ fo tõe n loeem bɩ yẽ bãngdbã wʋsg yeelame tɩ ayo tõe n loe tõe n loe bala ra yaa yolsgo wẽnd sẽn yols n kõ fo bõe yĩnga yaa sẽn ne yɩl n tɩ no-leerã ra wa nams fo ye bala so-tak mengã qit'atu min al-azab a pʋd n yaa nong menga bõe yĩng la n pʋda tɩ safa la a rabĩm pʋgã a yaa bũmb sẽn vẽnegd ninsaal zʋgda meng hakɩɩk bala keelem n be be sũm yaa safara liannaha tusfiru an tabiat linsan rẽnd mosã fo sã wa tõe n le t'a ka nams fo wala rũnnã rũnnã nina meng sãn na n tog sor meng n loe noore a laafɩ meng yɩɩda ned n zĩig yire rẽnd wakat kãnga ayo b sẽn pa gɩdgã yel ka ye la mikame tɩ hadis rãmb sãn na me n wa n gɩdga laysa min albirri asiyamu fi safar yãmb pa yã tɩ sãn na yeele ayo b sẽn kõ fo so tɩ fo kawa kao rẽnd yaa wa bõe n maa b yõsa taab be la tẽedame tɩ tõe n loeem wã koe-kãnga ayo yẽme tẽedame tɩ ka saamã sãn tara t'a lik bɩ tõe n wilgame sãn pa ne fo sãn tõe n le tɩ pa nams fo ayo sor bem tɩ f loe alhamdulillah. N sak loogr poore wallahu alam. Wẽna de dẽn koɛɛga yaa da nama taab ne ning sẽn loe t'a bee so-toaka d sãn faamame wakat kãngã ne ning sẽn n be so-toak me t'a pa loe tẽ yẽ ra zãng ne ninga sẽn loe t'a wã b yiibã ba ra zãng taab kɔa tɩ yẽ sõs maneg fãa gilli na mikame t'a yiibã d sãn lebg wa moẽmba karasã pʋgẽ d paamda vẽenem fãa gill pʋgẽ beene inchallah. Jamil bũmb tɩ n paas be yaa wala fo sãn yãk f yam n na n loe tɩ no-leerã yaoog n na yɩ kẽnkẽ fo zugu yẽ soab b kisgame bala nabiyaam alayhi salatu wasalam wakat menga b loe noor n tog sore nabiyaamã menga rẽnd la b wa n ta pʋ-sʋka ne tɩ yaa lansar poor meng la bala mi tɩ lansar sãn pʋgẽ sẽn no-kao tãansa la nabiyaamã gesame t'a na yɩ kẽnkẽ tɩ b yet b wa ne koom tɩ b kao tɩ neb sãn dat bãna n kao tɩ b wa togs nabiyaamã ad yãmb sẽn kao noorã neb sãn na yet bãmb na n kell la nabiyaamã pa basbe nabiyaamã zãngb la tɩ yaa bãmb yẽne la kɩɩsd bãmb yẽne la kɩɩsd rẽnd wilgdame tɩ tõe n loe la sart n be be a ra yɩ kẽnkẽ ne fo a ra yɩ kẽnkẽ ne fo rẽnd fo sãn tõe n le tɩ pa yɩ kẽnkẽ ayo yel ka ye bala ra yaa yolsg sẽn yolse n sakr poore n yʋls sã n wa n be zĩig ninga bɩ tũ tɩ yeelame tɩ lislaoongã yʋlre ka sẽn na n kell n bas faba zãng n maan sẽn pa sakda la sẽn yet yaa yʋlolg kɔ yaa zĩig ning d wã tɩ yaa yʋlol tɩ tũ sã tɩ yaa nabiyaamã alayhi salatu wasalam n saglge bɩ tũ yʋlsg tɩ wẽnnaam sãn sak d paamda yel-sõm ninga sẽn bɩ a pʋgẽ dẽn masd na n paama d karsãmbã ustaz Sanusi tɩ bãmb kõ tõnd vẽenem tɩ bũmb fãa gilli fo sãn bãng bũ-ninga na yɩ tɩ fo nongã ra yɩ zaalame wakat ninga fo sãn nam sã wa tog n ta zaabre fo n ka yũ koom fo n pa rɩ fo yam ne tʋʋmda hala ne fo tɩ fo base wãna fãa gilli tɩ fo wa kẽ pʋgẽ beene masã fo pa gũusã yẽ n kɩtɛ wa ta zaabr tɩ yel-sõm ka be na mikame tɩ yaa no-zaalle dẽn kɩtame tɩ datame n bãnge bũmb wo bũmb fo sẽn na n tʋʋm yɛl yɛl fo sẽn na n maan zem tɩ yaa goama zem tɩ yaa almuhim yɛl buudã fãa gilli sẽn sõdgd n naaga tɩ lislaam sã wa tʋma bɩ t'a sababu t'a no-reerã sãame. Alhamdulillah rabbil alamin relle sẽn sãamd ne noeere pipi yaa rɩɩbɔ wat fãa gill sẽn mi rɛm t'a yõka noorã n yɩ rɩɩb la yũud tɩ ned sã n di la a yũ ne pʋ-toogo b sed pʋ-toogme a yãka yam mi tɩ yẽ loeeme la mi tɩ noor pa rɩtɩ la a kell n di ne yẽ soabã sãamda ndem t'a rɩɩme a yũume yẽ sãamda no-loeere la sã n wa sẽn yĩm tɩ yĩm t'a bee no-loeere tɩ wa no-loeerã sɩngre a tõe n paamda ne vʋʋsgo fo sẽn na n bãng tɩ loɛɛmã fãa fo paam fʋrg bũmb paam lɛms bũmb a yẽ soabã no-loeerã pa sãam yẽ loeerã ket n bɩ a zĩigẽ rol me ka be beene yẽ pipi a yiib n soaba yaa sẽn wa n kẽed wala kẽed n taare wala pag ne raoã kẽed n taar wɛɛngẽ dẽn yẽ me sãamda no-loeere wala yẽ no-loeerã meng sãnga ye begre bara wilgame tɩ yẽ sẽn sãam no-loeerã loogr poore fo sẽn na n wa yao n dola poore mikame sɩbgr n be. Alman wa. Wala almaan n be wala tɩ sã n yaa yãka f yamba ne pʋ-toog woto n na n kãsg kiuugã burkĩndã la kiuugã laoormã la kiuugã zɩslmã toor ka be ne na n maan kẽn t'a nu-loeer wĩntoog tɩ fa yaool n yaa ned ninga nu-loeer n yɛ tɩla ne wa modg sẽn togsã dɩl wakat kãngã wilgame tɩ sɩbgr n be fo sẽn na n yao poore sɩbg kãngã yaa wãna yaa tɩ noorã sãn loe n sa raara ye wã fo n na n yao poore fo leb n na n yaoa noor rasem piso maan noor kiuugã yiib no-loeere n pʋg taaba n pa wãag baa yembre tɩ yaool n yãag f zunub ninga fo sẽn maana soab daar ye wã yẽla fo sẽn maan kẽed n tara Ramadana wĩntoogã pʋgẽ. Kiuugã yiibã pʋgda taaba. Kiuugã yiibã pʋgda taaba sã n basa yembre tɩ pa wa darura fo lebd n sɩngame wa bãngdbã sẽn yeela la darura sãn be wa bãaga maa sẽn wõnd wala rẽ yẽ wã yel ka be beene donc pʋgda taaba fo sã n pa tõog yẽ mosã pipi wa yaa itg rakaba yẽ pa wa n be rũnde n kɩt d pa namsẽ wã ne yã dɩl kiuugã yiib no-loeere sã n pa tõog n paam yẽ mosã yaa miskin pisooobe la fo na n dɩlg tɩ tõog sã n pa paam yamba n na n bas burkindi tɩ b yet fo loe sã n pa tõe n na n loe la rɩlgrã zug la b wat ne fo rɩ la sẽn na n wilgba tɩ yẽ soaba wɛɛng wã yella zɩsem wala yella zɩsame rẽn kɩt mosã tɩ pʋg paamba sɩdba n tog n yɩɩd Ramadaana kolgem tɩ m yetɩ m na n maan tao n fũnu rãmba bãmb segda maana gũusum bara wakat ninga soitan me tara pãngra fo mot yet daara ye wã pa sãam kɔ mik yaa yella fo n maana n paam a na n paa tãab mosã yaa ned sẽn na n yãka yam n deem ne meng n yiise mani mani yiibu mani yiida amma sã wa gõem tɩ ned saal gũs n zãmse a yaa pag t'a ra n zãms tɩ a teed wʋlge yẽ pa sãam ne loeere la woto yẽ mengã yãka yam tɩ wãn sabab sabab rãmbã me yaa toor-toore gesgo tõe n yɩ sababu sɩɩsgo tõe n yɩ sababu ou bien yẽ mengã sẽn tʋg n naag milieu ninga wã a tõe n yɩ sababu ya sababu tɩ yaa yẽ yii ne meng neng n na n wãne yel-kãngã yẽ fãa ya bũmb ninga sẽn sãam ne loeera t'a mani wã sã n wa yi kɩtame tɩ yẽ me yaa gũusg zĩiga n tʋg n yɩɩda kom-biisã n tar portable namba get yel yoodo télé namba fo tõe n wa gesem tɩ fo na n bãng fãa ay fo me yɛla yãgem tɩ yẽ buudã sãamda ne loeere bal pʋs n baoodame tɩ no-lot meng zãaga menga ne yel bãmba leb n paasd be sẽn sãamd no-loeere yaa wa n mikame tɩ wala mogbo bɩ yaa n boond tɩ rũndã tɩ yaa wa zɩɩm yãkrɛ na n sõng wala bãada fãag bãada wala rũndã tõnd dɩka yẽ tɩ y bilgri la bãngdbã wilga mosã bãad sã n be log to rɩɩri n pa tar laafɩ tɩ b rat tɩ zɩɩm sẽn na n fãaga n data fãaga soaba la b wa mikame tɩ yaa fo zɩɩmã n tõe n maneg yella tɩ zɩɩmã to ka be fo yaool n loe noorã fo sẽn yaool n yãk zɩɩmã n na n kõme fo no-loorã kao wakatã fo na n maana wãna bãngdbã yãmb tɩ yaa tɩlɛ tɩ fo fãaga yõora dɩl fo kaoobã zĩ-kãngã lebga bõe ne sabab wala fo fãagda yõora la fo yaool n wa loe n dole Wẽnnaam sõng loogr pʋgẽ kɩtame tɩ zɩɩm yãk n kõ neda yẽ kaooda no-loeere leb n ya woto zɩɩm leb ning neda wa ne lɔta sãn loe noora tɩ bãag wa paama tɩ b yet a zɩɩmã yɩla b ges ning zɩɩm zɩɩmã ka be tɩ fa yaool n loya noore dɩl wakat zɩɩmã sãn ning sabala noorã kao wala noorã kaoome la ãmba sã yaa wa zɩɩm sẽn na n yãk sẽn zems maan examen namba yẽ fãa pa bũmb ninga sẽn sãamd noorẽ bala zĩ-kãngã yãkra pa sek a tog n nams yĩnga wa koms wala pa komsd yĩnga n na n tog n ta wala alhaal kãngẽ leb n ya woto sẽn tõe n sãam lislaam no-loeere yẽ yaa sẽn kẽede wala goam wɛɛngẽ maa tʋʋm wɛɛngẽ maa nanesem wɛɛngẽ yẽ me bãngdbã yẽ wilgame fo sã n wa maan yẽnna pa yel fo tɩ yaood n be la nabiyaam sa sallam yeelame tɩ wãna sõor waoog ned sẽn na n loe noorã n ta zaabrɛ tɩ yaa kom la ko-yũud bala yẽ la bõe hadisa yẽ man lam yada qawla zur wal amala bih walaysa lillahi hajatun fi an yada ta'amahu wa sharabahu ned sã n pa bas zĩlm-beedo la zĩnd-beed koeese la zĩnd-beed kaset namba Wẽnnaam pa tar tʋlsem ne a sõs ko-yũud zaalem. La n leb n sõs zaalem yẽ la bõe zɩlem beedo ne la tɩ segra zãaga meng ne zɩlem beedo ya sɩd tɩ fo sẽn loe noorã n yag zɩlem beedã ka na yel fo tɩ fo loe n dole la a sãamda fo tʋʋmdã yel-sõmdɛ leb n yel tɩ nin-wɩlsga neb tʋʋbɔ neb sãbsgɔ ya wa sẽn tog tɩ no-loeerã me tʋlsmã ne fo yaa yɩlg fo a dẽnd wakat sã ratame tɩ fo goama la fo tʋʋmã yel bãmba fãa fo zãag f menga n da wa tog n sãam no-loeerã d n tõnd dɩk nan tẽeg bilfu la woto me nam sʋk ne wakatame yaa. Alhamdulillah, tõnd na n kell n soka yãmb sẽn kõ vẽenem ning sẽn sãam no-loeerã yãmb yeela pipi wa ned sẽn na n dɩ ne pʋtoogo la yũ ne pʋtoogo wala beene wã dat n bao vẽenem pa yem tɩ rɩ ne pʋtoogã fo menga mim tɩ ramadan pʋgẽ yẽ ba rɩ tɩ pa yũuda la fo me mons ned bala n dɩ la yũ bala ne pʋtoog kɔa wakat kãngã loe n lebsa sɩbgr bɩ a zug bɩ a sẽn na n loe raara bala n lebsa bala. Aywa, alhamdulillah rabbil alamin. Yelle sã n ned sẽn yãka yam n dɩ ne pʋtoogo maa yũ ne pʋtoogo ay tɩ rũndã wã ay mam pa tõogde wa tõnd zen namba goam kɔ ay rũndã mam am pa tõog yik pĩnde yẽ fãa naaga pʋtoogã bala la yalla mosã dĩinã gãnega sɩbgr bɩ dẽnd zĩ-kãngã bãngdbã tara koeesã yiib wala tõnd Afrika dɛm tɩ d be malikiya poorẽ donc bãmb yeelame tɩ sɩbgra beene ya bõe yĩng tɩ bãmb yel sɩbgra be bala bãmb yeelame ned ning sẽn maana kẽed n taara tɩ b yet tɩ b sɩbga wa pa kẽed n taara la b sẽn la sẽn yelle ya kiuugã zislmã la kiuugã laormã kãsegrã ya yẽ la sɩbgra tɩ b sã n woto ned ning me sẽn dɩ la yũ ne pʋtoogã yẽ me kãsega kiuugã laormã la kiuugã ziira donc wakatã bãmb fãa yaa ye la mik tɩ bãngdbã wʋsg yeelame yẽ soaba sɩbgr ka be dɩle d tõe n gada yẽ soaba la d gũusd menga tɩ sã yet basamda basem fãa b ra yõk f bala wala inchallah. Wãna reega dãn pʋʋs yãmb bark kosgo dẽ ned kell n be t'a beene n kot d ma rãmbã wa d karsãmbã sẽn yeela b bal b sɩd yẽ tog n yɩl d ma rãmbã d mim tɩ lislaoongã yɛl sãna la pa yɩdge yɛlem sãna la pa yɩdge tɩ sã ya fo ne sɩda tɩ yaa zak pʋg bɩ roog pʋgẽ ned n ka paa tɩ yaa fo ne na tɩ fo me tõe n ning tɩ yaa nin-yubsgo fo ne zak soaba tɩ pa yɩdge tɩ wakat sãna tɩ d sãna ning tɩ yaa nin-yubsgã a takda yam loeog n kõ tɩ zaka soab menga ned no-loeerã wĩngyam tɩ d ma rãmbã ned fãa na n gũusa yel bãmb kɔa d yɛl sẽn tõe n yɩ sabab n tall n wa pẽnegr na n tar yam loeog n seka na nat n pẽnega paga d ma rãmbã me d na n kosame ned fãa yɩl kell n gũus yel bãmba tɩ bala fo na ka maan na ramadaanã pʋgẽ tɩ fo sãn n ta tagms bãmba yaa na n yɩ tɩ yam loeog zĩnda wĩndame tɩ bas yẽ ramadaanã pʋgẽ menga fo sãn ket n maana neda menga sãn loe ramadaanã yẽne wã baa loe noorã menga a yam loeogã kell n tara pãnga ned kɩtame tɩ fo sã n pa gũuse ne tagma sãnda a pa yɩdge wa d sẽn yeela la ramadaanã gũusg yẽ sẽn na yɩ tɩ yãmb yiibã fãa ra lʋ yɛl pʋgẽ fo me na n gũusa f menga ba tɩ sã yaa zak pʋgẽ bɩ yaa roog pʋgẽ ne a sẽn da pa yɩdg zĩig ninsã fo na n gũusa f menga tɩ wẽnnaam sã n sak tɩ zĩig sã n sobge wẽnnaam sãn sõnga lebd n zemsã sola pakdame tɩ yɛl ka be wẽnna reega na n pʋʋs d karen-saambã bao ned fãa na n moome n gũus yɛl ning sẽn togsã tɩ fo sã n ka miisɛ fo wat n kẽ pʋgẽ n ta zaabã tɩ yel-sõm ka be ned wilgame tɩ yaa tɩlɛ tɩ fo sẽn na n kẽ tʋʋm buudã fãa lis-rãongã pʋga bãng sẽn manegdã wã la fo bãng bõe ning sẽn na n sãama wã ne tɩ tʋʋmdã baas wa n tog to-toone bɩ yel-sõm zĩndi fo ned pãngã loogr poore dẽnde sẽn na n paase d karen-saambã vẽenemã sẽn na n kose ustad Zundi yaa tɩ ka b goma a nia yelle ka sãmbã sẽn da na n tog pipi b goma no-loeere yaa sɩ tɩ yaa koom la ko-yũud sõsg la ania n be beene masã ania wã buudo la de no-loeerã ania wã a buud lis-raoongã pʋgã pipi n na n kell n tõk n na n paase ania wã meng sẽn sõm n dɩk wakat ninga no-loeerã ania wã a sõm n dɩka wakat bʋgo fo sãn dɩk vugri pidame bɩ yaa tɩ la tɩ fo rɩk daar fãa fo sãn leb na n dɩka fo gomd n maan ania tɩ m na n loe ramadan kiugo noor pɩɩtã noor pisi la wãna fo gomdame tɩ nebã fãa wʋmdem bɩ a buud yaa wãna a no-kẽnd la wãn wãna ania wã t'a tõk ne ramadaanã. Bismillah wasalatu wasalam ala rasulillah inde tẽedame tɩ yãmb sokraã pʋga a tõe n pʋɩ zĩig sẽn ta a tãbɛ naase rẽnd pipi no-loeerã ramadaanã no-loeerã a ania wa bʋʋd yaa wãna a bʋʋda tɩ yeelame tɩ wa shari wa pʋgã b sã wa sokd bũmb bʋʋdo yaa waajiba yaa pa segde yaa tɩlɛ. Rẽnd a nia wã rɩkra bʋʋd yaa wãn wãna. Rẽnd koɛɛ-koɛɛga a nia wã rɩkra ba sẽn pa no-loeere tũudum yel buudã gill fãa yaa tɩlɛ tɩ a nia zĩnde, yaa tɩlɛ tɩ a nia zĩnde. Wala hadis ninga tɩ fãa gill kɛp n dulsa wã, nabiyaam alayhi salatu wasalam koɛɛs maneg yeele: innama al a'malu binniyat, tɩ tʋʋm gill fãa a yɩta ne a nia. A nia wã me la Wẽnnaam get n dol fo. A sãn manege tɩ fo rolbã manege, a sãn leb n pa zemse yẽ fo rolbã me yaa bũmb pa yɩte ma. Kazalika a nia wã me n welgde wa no-loeerã a be sẽn yaa faril n be sẽn yaa pʋleng no-loeere n be sẽn yaa loe n yao n leb n be sẽn yaa nafɩla bõe n welgda fãa. Bala fãa la yaa no-loeerã, yaa a nia wã welgda. Rẽnd pipi no-loeerã a nia wã bʋʋd yaa wãn wãna, yẽ a lekr sẽn be be koɛɛ-koɛɛga a yaa waajiba. La moasã sokra soabã yaa wakat bʋg la a nia wã rɩkda. Tõnd mim tɩ fo sãn na n pʋʋse, yaa fo sẽn wat n sogl n sẽn na n pʋʋsã ayo ned fo mengã zoe n dɩka a nia wã. Bala yik n na n yõk koom mengẽ n dɩk sor n dabd misrẽ n ta n kẽ misrẽ n pʋʋs naafɩl n zĩig gũudẽ wã ayo. Bala pʋʋsgã yam zoe n bee fo yamẽ wã, yẽ la a nia wã. Rẽnd a nia wã ka yet ne noore. Anniyatu mahalluha alqalb, ya sũurẽ. Yaa ned sẽn na n zĩ sõsã ne fo wa yiki tɩ t'a n dɩk ko-tɛɛg n yã koom yĩ, a wa yik n dabra rat n na n tɩ maana bõe? A me sẽn dabd na n tɩ maan bũmb ninga yaa koom la rat n na n tɩ yũ. A nia wã koɛɛ-koɛɛgã pa yɩ rote. La moasã da wakat bʋgã, ya nabiyaamã alayhi salatu wasalam hadis n manege tɩ nabiyaamã yeelame tɩ bõe: man lam yubayyit الصيام من الليل فلا صيام له. T'a ne moore ned sãn pa gãan ne no-leer a nia, no-leer ka be ne a soabe. Tɩ bãngdbã yeele ka gãan ne yaa sẽn na n wĩneg no-leerã a nia wã sẽn dɩkd wakat ninga ned yaa yʋng la rɩkda. Sã n yetɩ yʋng la rɩkda, yaa fo sẽn wa n na n gãanda tɩ fo ning fo yam tɩ m na n yikame n dɩ sugr n le noore yẽ pidame, fo wa n gãandame n yik yʋng sʋka n gãd a nia wã yẽ pidame. Almuhim, a nia wã sõma n dɩkame tɩ fajirã nan pa ta ye, a nia wã sõma n dɩkame tɩ fajirã nan pa ta ye. Bala hadisa riwaya to yeelame tɩ bõe: qabla alfajr. Tɩ koɛɛ-koɛɛgã n dat n tẽ bũmb ka yaa wala bõe. Tõnd ka neem la sẽn me tɩ kiuugã commission be n get kiuugã yelle nina meng tẽ n kẽng gãanname n ka wʋm kibare b yãa bɩ pa yãa ye. Ned fo n yik wakat yɛɛre n ket n maanda sã b yõneg yã kiuugã bɩ pa yã. Bala fo ka gãand no-ler a nie fo n ka paam kibara. Wakat kãngã fo sãn paam kibara tɩ b yã kiuugã fa tɩ maneg rẽnda rɩkra wakat yaa yʋngã la rɩkda zem tɩ yaa yʋngã sɩngre, yaa yʋngã baasgo segdame la fo na n modgame n dɩka tɩ fajirã nan pa ta ye. Rẽnd wa makr buud fo n kell n pa paam kibarã wa yõk koomã tɩ fajirã taam fo rabd yaoog n paam kiba tɩ b yã kiuugã wakat kãnga ayo ra kãngã fo pa le tẽ n loe. Bala bõe yĩnga fo pa gãan ne no-leerã a nie. Bala nabiyaam yeelame tɩ man lam yubayyit, fo ka gãan ne ye ka gãan fajir fo pa le tẽ. Fo sã n wa yõk f mengã yaa no-leerã kiuugã waoor ka ye raar n kãngã yaa tɩlɛ tɩ fo wa loe n dole. Koma tõe n lamgame n dɩ tɩ neb rã yã tɩ ayo tẽeme yẽ tẽem la sẽn sõm n yɩɩda fo sẽn na n wa no-leerã bõe waoorã raara waoorã yaa wala moana na tog sã sẽn lɛɛ noor n maan pʋ-toog n ka wã b yeelame tɩ yẽ kãsga no-leerã bõe burkina la fo neng wã sẽn yaa kibara la fo pa paam pĩnnã sẽn be ne fo yaa fo waoog raarã n yõk f menga la pa yetɩ fo ra rɩ sã n mikame tɩ f yãk yam n na n dɩme bɩs rɩ ne solgre. La yãmb sokr pʋga raar fãa no-leere tara a nia taoor zalbi bɩ kiuugã sã n yɩ tɩ fo gã tɩ ayo ramadan kiu yiime m na n loeeme sekame wilgdame tɩ yaa koeesã yim be bãngdbã ne. Moasã wa zafara bɩ la n sara pʋʋsgã yaa rakaara naase fo sãn tar n dɩk a nia wã n na n pʋʋse rakaara naasã fãa tʋ n kẽ sãn na yeelame tɩ ramadaanã gilla a wẽnda wa bõe wa pʋʋsgã. Wakat yãng pʋʋsgã. Ned fo sãn dɩk a nia wã sɩngr wã sekame tɩ sãn na yeel raar tɩ wĩndgame tɩ raar fãa no-loeere a wẽnda wa raarã pʋga wakata nuwã sẽn be be wã. Fajir pʋʋsgo tara a nia, zafar pʋʋsgo tara a nia, lansar yaa woto, magrib yaa woto, sãaf yaa woto. Tɩ yaa sẽn dat n wilgi tɩ raar fãa no-loeer sã wa makr buud fo loe zaame n le rũnnã rũn. Soaba tɩ wilg t'a yaaga taaba, wilgdame tɩ raar fãa no-leere yaa tũudem sẽn welge rẽnd fãa bɩ fo rɩk raara ania la ania la fo ras rɩɩm n degelge na wa yik n di n zoe ania. Yãmba yaa no fo yam wala sãn tɩ ra rɩɩba yaa. Ya ra fãa pa nend rat n wa gom tɩ wa yɛkdme tɩ wa yaa alhaala rẽnd koɛɛ-koɛɛga a nia wa rɩkrã yaa yãmb sẽn sokda gomdã n bɩ ayo yaa sẽn be fo sũurẽ a nia to mahallu halqalb rẽnd wilgdame tɩ tʋʋm sãnda n be n wilgde tɩ fo sã wa tʋmda menga a nia wã zoe n be wa fo yiime n dabda kek n bao bũmb n degla mam bala neb n be n pa tɩ n yik n dɩ sugre b sã n yik b tɩ n fʋrga koom mala fo sã a nia rẽnd raar fãa tara a nia wã tẽedame tɩ koɛ-kãngã yẽ pãngã n yeele la mikame tɩ baa seimin dãmba bãmb yeelame tɩ ayo no-loeera ra sẽn pis tã ba pisi la wa wã yaa tũudem sẽn pʋgẽ taaba rẽnd a nia yɛng sɛkame sã n kẽ tɩ pʋglgã wãage fo letame n let n tɩ bãag wã kẽ bãagã sã n wa sɛt fo na n leb n sɩnge fo lebd n dɩk a nia n loe n baase palemsa nia wã n loe n baase rẽnd koeesa yaa woto la sã n gãdaba tɩ bɩɩs n vẽe fãa fo na n loeeme sã n tẽegd n dɩkd ayo n yɩ bõe bãngdbã yõs taabã pʋga wallahu ala alam. Alhamdulillah rabbil alamin. Masa wakata lingi la men tɩ kala kala yirmi tan nuye tɩ goma mi yonin kita wuso la wẽnnaam sã n sake wakat ne zĩnd tɩ le paam taab n tõke ne vẽenem ninga sẽn keta tɩ d mim tɩ yaa sẽn na yẽsda ka rẽ bɩa bũmb sẽn yɛlm n yɩɩd wotoone sẽn la soglem yaa bũmb sẽn yɩɩd wotoone dẽnd masd na n tog n paam wat karsaamã tɩ kela minita nuã pʋgẽ na n dɩk n paam vẽenem zĩis ninsi yaa wa ne ninga sẽn tõe n wa wala sãn gom wa yik maan wãna tara wakate n sõm n dɩ tɩ rɩɩbã sã n wa yõsg wakat kãnga bɩ d mim tɩ ka le sõm n tõe n dɩ dẽnd tõnd dat n paam vẽen ned karsaamã Ustaz Sanusi yaa tɩ wa ned sãn n yik n dɩ ne sɩkã sãn yik n dɩ ne sɩkã wilgame tɩ yaa wakatã taam bɩ kata sãn sõm n dɩ soadr tɩ sõm n dɩ tõnd bɩ wakat ninga wã n yikame n dɩ la yaa ne sɩka a ka le paam n bãng yɛla yẽ sẽn dɩ rɩɩbã wakat ninga wã yaa lɛɛr ninga sẽn sõm n dɩ wa bɩ lɛɛrã lʋʋgame a ka tol n bãng ne dẽnd sokra koɛɛ bala ned ninga sẽn wa n yik n dee sugre ne sika yaa wakat wã bɩ ka wakat wã nin-kãng soaba no-leera alhaale. Rẽle wilgame tɩ sʋkrã yaa wa ned sẽn na n yik beoog tɩ beoog n na n dɩ la mosã yẽ maanda sika beoogã vẽegame bɩ beoogã pa vẽeg nebã pʋʋsame bɩ nebã pa pʋʋs neb pa tar vẽeneme ned le vẽenem sã n ka be a rɩtame bala yẽgrã yaa tɩ yʋngã kɛtame wala rel yʋngã sẽn ket n sa yetɩ n gadamba tɩ yʋngã kɛtame tɩ yẽ la yẽgrɛ bala yẽ bee yʋng pʋga a kell n gadam tɩ yaa yʋngã sã n pa vẽenem wã n wa sã n mingame t'a tara alha ning n tõe n bao vẽenem yẽ la woto sã pa tar vẽenem tɩ na n tik n baoom zĩ ninga yẽ ket n gadamba tɩ yaa yʋngã a tari n loɛ noorɛ tɩ yell fãa gill ka be beene wala inchallah. Alyaqinu. Alyaqin la tazul bisak. Ok, dẽnda wãna rẽ pãna n zʋg yɛla wʋsg tɩ d mim tɩ soab sã na n be tɩ la na n sokd ka yãmb ne zoe n kẽ zugu yãmb sẽn sõdg sẽn sãamd ramadaanã pʋgẽ wingba tɩ koɛɛga ned sãn yaa sẽn yik n mik tɩ madgame tɩ yaa simple wotone yẽ pa sõt n na n sẽn sãam ne wã ye yẽ yaa zãma tɩ ka fo yella yẽ pa sõt n na n bela alhamdulillah dẽnd masã sẽn na yɩ tɩ da wa tog n kẽ wakat ning sẽn pʋgda pʋga d na n tog n paam d karsaamã minita yembre bãmb koɛɛsã na n baas ned rũnnã émission kãngã zug inchallah. Inshallah rẽnde koɛɛs n na n baasbe yaa wala yãmb sẽn sɩng goamã ne gom ninga wã wilgame tɩ yaa sã n kãseng la sẽn togl watã wã sã n name d kota wẽnnaam a ket n tara sẽn piila a yopoe bɩ piila a nii rẽnd ket yaa yõ-wok soab n na n paam pʋgẽ kẽ rẽnd tõnd koɛ baasdga yaa kosgo pipi d kota wẽnnaam tɩ wẽnnaam kẽesda pʋgẽ ne laafee tɩ yɩ tɩ n zoe n be yel ninga pʋga yaa sẽn sogl n gũuda a wẽneg tɩ d sũur noomã ne sãana sẽn togl watã wã la yaa wẽnnaam sẽn bota soab na n yãalem la wẽnnaam rogld n yõ ne kẽesã pʋgẽ rẽnd sẽn be mosã yaa tõnd me yiki la d ra gũus n sa. N sogse la d karme n bãnge d sã n wa kẽ a pʋgẽ, yaa bõe na bõe n be ne do tɩ yẽ me n yɩɩd sogl sõng tõnd sẽn na n sogle n kẽ a pʋgẽ wã, tɩ d sã n wa kẽ a pʋgẽ bɩ a tall yõodo. Bala n loeb rɩɩm pa loe rãndã wã ka Wẽnd n ka nongo be. Tõnd me sẽn le zĩ wã, yaa sẽn bas n na n gesd na n maana wãna. Rẽnd bɩ tõnd me maneg n zãmse la d sogse kẽ a pʋgẽ kõom sẽn be neere, tɩ yẽ me la yɩɩd tõnd me sẽn na n pʋʋs Wẽnnaam barka ne sẽn maan d neemã ninga wã. Dẽn wã na reegd kosgo, wã kẽesda pʋgẽ ne laafɩ, inchallah. لأن الآن مع أستاذ سانوسي أم كوي na ba ne émission, inchallah. Aywa, alhamdulillah rabbil alamin. Tõnd be baasdga yaa de ning doose tɩ Wẽnna sõng télévision Alhuda ne radio Alhuda na kẽng ne tʋʋmdã taoore dãmb na paad pa yẽ fasem ne leb yẽ woto yaa leb n be zamaanã pʋgã tɩ d fãa ne yɛl ning sẽn be bã d na n tẽegda wakat fãa yɩl n kot Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam bãng zamaanã laafɩ la yidg loɩsã Wẽnnaam sõngr poore. Wẽnnaam sã wa taasd ne Ramadan ne laafɩ me bɩ d kell n paas kosgo tɩ bɩm tɩ yaa kosg kiuugu kot Wẽnnaam ne taasd laafɩ na reegd fãa gil. نشهد أن الحمد لله رب العالمين. دين نامبو هذا كرسام نامبر كسو أستاذ محمد سنوسي سوارو، كذلك أستاذ آدم زندي نامبو سر كرسام بر كسو نبين ني سبحان دي كون كونا إن نانكو زمو جيل كبي نانر فان جيل مون كي لو سمان دي كن نين توم بوغا توتير وقت نام پتاي تبي لم تي سوغنا مي يول ان كيب توم بوده فادين سوغلون يول ان كيبو وهم بحتي وكين سي تلالا من تاتي فو نان جيل كدي هيا ممان وتلا يلم نولي كسام maan woto a nol ka sãame wakat kãngã fo basame tɩ me tɩ kɩɩm kẽ roogã wa dẽn deng n soglg pĩnda tɩ nan pa ta ye tɩ yẽ sõmblem n yɩɩda. Dẽn ned na n pʋʋsade karsaambã Ustaz Omar Pʋsneba tɩ émission kãngã d sẽn get wakat fãa wã, موقف الإسلام من هذا الأمر, yaa bãmb la émission wã zu-roogo rãsem-dãmb sẽn loogo tɩ ne koreng sab wa sẽn da togse tɩ b be zaman zẽng n karem ne tɩ fãa gilli yaa sẽn na n wa nafe b mabitaasã Burkina Faso soolem pagd kot Wẽnnaam tɩ Wẽnna zĩnig b laafɩ la a lebg laafɩ n na n wa tog n baase d na n pʋʋsa télévision Alhuda getma, kazalika radio Alhuda kelgdbã gilli tɩ Wẽnna kell n paa ned fãa gill ned pãnga n yaa télévision Alhuda ane radio Alhuda sõngdba kota Wẽnnaam tɩ Wẽnna kell n paas b paoog, Wẽnna kell n paas b ned pãnga tẽn-tʋʋmdbã kota Wẽnnaam tɩ Wẽnna paas b laafɩ, Wẽnna paas b yõonego, Wẽnna kell n paas b zeme taaba, Wẽnna kell n kẽng ne télévision wã ane radio Alhuda taoore t'a yaa bũmb sẽn nafde Burkina Faso lislaambã gill fãa kɛpɩ bõe n tog n be zĩig ninga ne ned baasda la gomda zĩ-kãngã ne kot Wẽnnaam me tɩ b gʋd n taase Ramadaana sõota, inchallah. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.